Hobby. Chono, chono, bale. Gangsu pita na, gangsu pita wala de, to chule, do my pibari na. Chono, a diga da piada, pitchene, or dima discipline slope your kama, mimio de, de chore kama, jima jaro, or litchin tuni so much, not tuni so much in, so that yao, you know, or winga chimare na. Dima diga da bale solution, piad can yet stop here, wana, net chono, di ya. ตัวมาตบางาตาทอราพยาสมมาโดมุจิงกุมัมมะเปมณีนี้เปยัปติกุสิเสยจอมุโดอคาสมมะเปญนี้ทอราพยาดิฉะจอมุโดตุกุสมมาโดมุจาอีเลกขันโดมุตญะโดตุกุจังขันโดมุจาอีหุตงเหรุกุสุตเกดุตินุกุเปียวสุโดออรัสกากุมิลิยอจะตโลตินุดิสมมาโดมุจิงกุขันนี้ตารุกุปิยเกดุพยาทิขินดิตินุกุปิยโดมุอีอะจามุกะอัปปะมะสมมาโดตาตะซงเดียวชิตโล ตาปองดิขันตะดอสมมาจิงโกตินุดิมะขันเมนิตาจิมะหุเมอุเมลุยยะดอตาพิจาอีตะนีกะกูกายะนิสะสันดออะปาโดเล็บเพงาโดดิสมมาจิงโกขันดอกาตูโดโกยูดิจาอีโชเมมะกะไสวุญญ์ไสวุญญ์โดอีอะปาหลุโดไลยอะตะชันตายะดิมะหุหลออะจามุกะอะโชอะปาโดดิมิมิอะหลุโดไลยตะคณะตาสมมาเปตะจาอี ကိုယ်တော်မူကမိမိသက်ရှင်ခြင်းပါရမီကျော်ကိုငါတို့ဒီဆက်ဆံခြင်းဟာငါတို့အကျိုးကိုထောက်ရွေ့တာဆုံးမပေးတော်မူ၏ဆုံးမချင်းမိဒီကခံရစေကဝမ်းမြောက်စရာမချင်းဝမ်းနေစရာတင်တိုင်းတို့တော်လဲဆုံးမချင်းခံရတော်မူပြီနောက်မှညီသက်ခြင်းနဲ့ဆက်ဆံတော့ဖတ်မှချင်းအကျိုးကိုခံရကြ၏အကျွန်တော်ဒီကတော့ဘာဒီကပြောချင်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်ပထမပိုင်းသူဖျားသခင်ရဲ့သားဖြစ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဘာမှလှုပ်လို့မရအောင်နော်ကျွန်တော်ဘာမှကောင်းမှုကုသိုလ်နဲ့လှုပ်လို့မရဘူးဘာပဲတို့ချုံဆောင်မှုနဲ့တစ်ခုမှမရနိုင်ဘူးတပ်သားဖြစ်လာတဲ့အခါမှာတို့တစ်ဖက်ကတစ်ဖက်ကတော့လက်တစ်ဖက်ကတကယ်ပဲကျေးဇော်ကြေချင်ရခဲ့ပြီလို့ရခဲ့ပြီးတော့တချို့ခရိယန်တွေကဘယ်လိုပြောကြပါလဲဆိုရင်အာငါကျေးဇော်နဲ့ လွတ်ချင်းခွင့်ရပြီဘာပဲလှုပ်ရတယ်ဆိုတော့သဘောလေးတွေတချို့တွေကပြောကြရနော်ဘာပဲလှုပ်ရပြီတိစမရှိဘူးဒါမျိုးဟိုအပြစ်လှုပ်တယ်တိစမရှိတော့ဘူးဆိုတော့သဘောတွေနော်တကယ်စစ်မှန်သောယုံကြည်သူတပါးကစစ်မှန်တဲ့ဟိုနောက်တတ်ရခြင်းယုံကြည်ခြင်းတယောက်ကသူအပြစ်ကိုတော့ယုံသွားမယ်အပြစ်ကိုလှုပ်ချင်တဲ့စိတ်မရှိဘူးဒါလှုပ်မိတတ်တာကိုပြောနော်လှုပ်မိတတ်တာကိုရှိတတ်ပါတယ်ဒါမျိုးလှုပ်ချင်
chong chin na sait ma lou chin na san da shi bi me le a the ka po lu pyo de nga so de ho ba le nga so de a di ye za ti ta bo ma shi de a kha ma ta kha le lou mi ta ma lou chin ne a the ka ni lou mi ta da ko pyo da no da ma lou ji ya chin na ye ni pyo chin na ya ka ba le so yin phaya sit ma do phaya ta tya ne so ma tu bi chin so de a dai ke chi ba le no ke chin na ru ho pyo me so lu shi yin ສະຫຼະກູສະລີຈະເສດຕົ້ມມາຈະເຊັດເລຈົນຈີບູກ້າວມາເລເນາະສະຫຼະກູສະລີເສດຕົ້ມມາປະຕູປ્યો ຖ້າຕະເລສຸຊິດົກຂະນິຍະກາລະນິຖွက်ຊင်းຊັ້ນຕາກູປີ້ອັດດອງກາກູລໍສົ້ມມາຢູ່ຍາດໍກູຕົ້ນຕິນດໍມຸດໍຕີມິງລາຊິເດພະຍາຕຸກູຍ້າຍເດສົ້ມມາເດຕົ້ນຕິນເດໂອເລຈິດຖ້າເດຕຸຕຽວກາຕະແກມິງລາຊິເດ ဖျားသူကိုသူမားလို့ဖျားသူကိုရိုက်တယ်စုံမတယ်ဆိုတာမင်္ဂလာရှိတယ်ဖျားသူကမားတယ်မစုံမဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘာနဲ့တူတယ်လဲဆိုရင်ဖျားသခင်ကိုမယုံကြည်တော့သူတွေရှိရနော်ဟိုတကယ်တပါမျိုးသားတွေမယုံကြည်တဲ့သူတွေကျွန်တော်ကြစ်ချင်အားဖြင့်သူတို့မားတတ်တယ်သူတို့ကအပြစ်တွေလောက်တယ်တကက်ဟိုဥပဒေနဲ့လဲဆက်ကျင်တယ်ဖျားနဲ့လုံးဝဆက်ကျင်ပြီးတော့သူတို့ချမ်းသာသွားတယ်တစ်ထည်ဖြစ်နေတယ်တပါ
khaya bu thuru bla ba ti man ni u si ma khan de khama sana sia ga belo myin de le so chuno tchet chi ya no sana 93
ဆန္ဒခုနှစ်သက်တော့ခုနှစ်မှာကျွန်တော်တွေ့တယ်เนาะအဲ့မှာဆန္ဒခုနှစ်သက်တော့အငယ်တုံးနေခုနှစ်ကပဲတွေ့တယ်ဆိုတော့ဒီစီးစိမ်ကြွယ်ဝသူတို့အုံမကောင်းတဲ့နေရာတွေပဲလောက်တယ်ဒါမျိုးသူကစီးစိမ်ကြွယ်ဝနေရာချမ်းသာနေတယ်ဘုရားလဲသူ့ကိုမဆုံးမတာငါစိတ်ထဲမှာညှဉ်းမိတာတော့เนาะအားချမ်းမိတယ်ဆိုတဲ့ဘောပြောတာเนาะကျွန်တော်လက်တစ်ခါလေးတွေ့တော့เนาะကျွန်တော်ပါဝင်ချိန်မှာတချ
ကျွန်တော်ကျွန်တော်ဟိုဗာလဲကောင်းစပေးတဲ့ပြောချက်တပြောသူတခုပြီးတခုပြဆုံးမချစ်ခါတာကိုတွေ့ကောင်းတွေ့မယ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်တစ်ချက်လုံးကျွန်တော်ကြည့်အောင်အဲ့ဒီအဲ့ဒီကျန်းကနဖတ်ထားတဲ့မိန့်ကျွန်တော်အဓိကကျန်းချက်ထဲမှာဟိုဖျားသခင်ကသူသားသမီးတို့ဆုံးမတယ်လို့ပြောနော်အဘမဆုံးမတော့သားတည်းဇုံတယောက်ရှိတယ်လို့တဲ့အဘမဆုံးမတဲ့သားတည်းဇုံတယောက်ရှိတယ်လို့တဲ့ ကဲခလေးကမာနေတယ်တာသမီးကမာနေတယ်အဘမဆုံးမဘူးဆိုအဘသူ့အဘတကယ်ရှိမယ်ဆိုရင်ဆုံးကိုဆုံးပါမယ်ဆိုတော့ဆုံးမချင်းဆိုတာကအတိတ်ပဲကပါလဲဆိုရင်တကယ်ပြောမယ်ဆိုဆုံးမချင်းဆိုတာကလက်ကျင့်ပေးခြင်းသွန်သင်ပေးခြင်းဟိုလမ်းမတော့ရအောင်သွန်သင်ခြင်းလက်ကျင့်ခြင်းလို့ခေါ်တယ်နော်ဝတ်ကောက်တယ်ပေါ့နော်ဝတ်ကောက်လုပ်ပေးတယ်နော်တကယ်လက်ကျင့်ပေးတဲ့သဘောဖြစ်တာနော်အဲ့ကြောင့်အ
piatu somari mata era pia machilu som piatu go somara lu chino to be up yopula. No? Yogo Yogam Yomaba no double to get up your mess lushino, dilo somada kone. Somada thick kone. Damlo, but somada to now rap yam soma bu na mavi me piam soma so kuku sisiva. Mid get some money thala to get piasilla, don't we? Oh, American Korea diaola, or traditional Korea diaola, don't we? Nominal Christian, era neneli, kuku sansijiba. Piatam may no, the gebe, jai chinkame, tundi chinkame, snatchun duare. Edma, para lichan de pipe bano. Oshima, ta pondo di cantado, so much chingo, dino di macame niline. Minuma kayabu, so much chima campu da tu diare. Duga, ta jim hobude. Me umilu yado paso, me umilu yado paso raga, a pimeta, a good kayane solution, so do a pebble, pussy do a pelu corravana, yomisu, a pimet, me ba met, tal me, together, oh, a palm shibene, muila, a clipine. That's me, a good genero, oh, so much imakayabu, not a tillo, so much imakambu, cocoa, kandoshino, generuga, me umilu, tali, pete, so a cocoa, fiamina. อาจารย์ยิจิรากะจนี่จนอัตตตมาจนไอ้อัตตตมาเบลุผิดตะแลเบลุผิดนี่ตะแลสุโกกูสิสิจิบ่ยิจิเนาะตะแกพยาตาตะมีตะแกมันเนสุรุษิจุสิสาสุรุษิพยาจนตนติจิอควยยะละ ကုနာကျန်းစာတပိုက်ပြောတယ်လေဘယ်လိုပြောထားတယ်လဲဆုံးမချစ်ခံတဲ့အခါမှာဗာဖြစ်ဘာမှမရောက်စရာမချင်တတ်ဘူးတဲ့ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်တော့ငယ်သက်ချင်းစက်တကယ်ချောင်းမချစ်ကြိုးရချင်တယ်စက်ပြအဖဖျားပြချင်တယ်လို့ဆုံးမတယ်ကျွန်တူလာဖို့သူစိုက်စိုက်ပုံပေးထားတာကိုအဲ့ဒါအခုဖျားကျွန်တော်ဖျားတကယ်ဥပမာဖြစ်ဥပမာဘူးဆိုရင်တော့တကယ်ကိုတတိသာဘာပြောဖျားမဆုံးမတယ်လေမရောက်ချင်သူရဲ့လမ်းဆ
ဟုတ်ဘူးရှင်မဆုံးမဘူးဆိုတော့ဒီဟာကျွန်တော်တို့ကိုဒီအခွင့်အရေးဆုံးမချက်ခွင့်ကိုမလွတ်ဖို့တော့တကယ်ကျွန်တော်တို့ကဟိုဖျားသခင်ရဲ့ပုံစံပုံသွင်းထားတဲ့ခါမှာနားထောင်ဖို့အရေးကြီးတယ်နော်ကျွန်တော်နားထောင်ဖို့အရေးကြီးတယ်ကဲမယုံကြည်သူမှတကယ်ဟိုယုံကြည်တဲ့မယုံကြည်သူတယောက်ကချမ်းသာရင်ချမ်းသာမယ်စင်းရင်စင်းရမယ်နော်ပြီးတော့နောက်ပိုင်းသူသိဆုံးသွားမယ်သိဆုံးသွားပြီးရင်ကျွန်တ
ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူစစ်မတော်သားမြင်ရင်ကျွန်တော်အသက်တာမှာဆုံးမချင်းဆုံးမပစ်တိချင်းနဲ့အများရခံရမယ်။ငါအများရခံရမယ်အသက်တာမှာပြီးတော့ကျွန်တော်သိဆုံးသွားမယ်။သိဆုံးသွားလက်ခါမှာဖျားတိကစီရင်မယ်။ဒီဖျားတိကစီရင်ကြတော့သူတို့မယုံကြည်သူတွေငရဲသွားမယ်ကျွန်တော်ကောင်းပြီပဲ။ဒါမလို့ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်မှာယုံကြည်ချော်ပါလဲစစ်စစ်ချင်းကျွန်တော်ခေါ်တာတရားစီရင်ချင်းတစ်ခုရှိနော်။ ကောင်းငင်နိုင်ငံတော့ကြိုက်တရားစီရင်ခြင်းကကျမ်းစာထဲမှာနိကုံ95မှာကျမ်းစာအဲ့ဒီကောင်းငင်ပုံချက်တရားစီရင်ခြင်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒါစုရမယအော်သရဖူရမယဒါမလို့ကဲဒီချင်တော့ရတယ်ဟိုအမွေတော့ရတယ်ဖျားသားဖြစ်နေရတယ်လောဘမဆုံးရှုံးပေမဲ့လေကျွန်တော်စုတည်နေဟိုကွာချမှုရှိမယ်သရဖူတွေဆုံးရှုံးမယ်အဲ့ဒါဖြစ်မယ်နော်ပြီးတော့ဒီလောကမှာနေတဲ့အခါတကယ်နားမထောင်မှုဆိုလို့ရှိရင် ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်ဝင်ရပေမဲ့လည်းအငင်းဆုံးတော့သူဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးတော့ဟိုဒီလောကမှာနေရတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒုက္ခဆင်းရဲခြင်းဖျားဆုံးမှချင်းတော့ခံရမယ်ဥပမာကျွန်တော်ပြောပြချင်တာကကျွန်တော်တို့အသက်တာမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ပြောပြချင်တဲ့ပိုင်းကပါဖျားဆုံးမှမယ်ဖျားဆုံးမှချင်းကသက်ကောင်းနေဆိုရရဆိုပေမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ကယာကုတ်ကျွန်းစံထက်ကယာကုတ်ကျွန်တော်တွေ့
Jono ga yakau lu miao miao ji shi de. Yakau lo pia tu yue che tha de no. Dam lo de ke phao ma kaung de tu le mho ba bu. Jono ro yin ni lu lu de be phi kaung pian. Dam lo phaya ga yue tha de tu ko. Yue kha tha de kha ma tu ga le lein ne nao song jono ji me. Yakau ga tu ba khan sa le tu ye ta tami ta au ta se yak ga tu ko pian bi lo. Link แค่นี้แหละซะแค่นี้ตู้ตายอดตักกูหาตู้อินจีอกางซาอินจีกูฉิบพี่တော့ตู้ตัดๆซင်းท่าเลยซင်းพี่တော့หัวบ่เลยโหตริษะตุยเทมันนิดพี่တော့ตู้อภิเนี่ยเปียๆเฮ้ดาจ้อซาอินจีล่ะบาญาอเล่งชิกหาเนาะตู้ตู้บลาวที่ขันซาตะเลยสรุษิตู้ตอกตะอัจฉิโลนอกซ้อมบาผิดเลยบาเปียตะเลยสรุษิตีนตู้ดีง่าวมรณะနိုင်ငံแท้ตู้ซินเทซิบีเด้อะจ้าดุขะหยอกนี่เนาะดาตู้ขันซาเลยยากุ นอกไปตุบะคันซาได้เลยอายน้อยากกะตู่ตู่ตะอาเล่นโตดิสระคํามาพะยาตุ่ฉะโตดะตู่สีตุ่ยะอุเลบลาบาสียောက်ตัวเลยตุ๊กกตุ๊กโหว่าเลยนิดเสร็จတော့เล่นแค่เลยดิตูอ่ะตู่เล่นแค่ได้คํามาจนตุ่ยอ่ะเลยดินิดเสร็จลงๆจ่นตะบ้อบ่เนาะตุ่ยะอลุบมาตูโหลโหลอ่ะเลยราคิลောက်ยะพั่วด้วยนี้ปองญาสอคันเลยสุตุ่ยอ่ะ ดาบลุตูอ่ะพยาธิตนทิ้งกูตูตีละได้คํามาตูอ่ะเอกรุปติยောက်ได้คํามาอ้ากะพยาญาล่ะดอกบีพารอกะพารอบีกะตูกูตองบ่เปียวเนาะยะตุสิมากาวจิเปบาสุละไข่เนี่ยยะเนดิโลเปจนุพยาธิตนทิ้งได้คํามากูกูติเมตุติเมสุละศีผ่ำมัดชิโจกูน่ะเปียวได้จัมบะเปียวตะโลลิเอพยาก็จนุอะยังตนทิ้งชินเนาะสันนะ 32မြင်လာခဲ့တော့တင်တို့ကမဖြစ်စေချင်ဘူးတဲ့နော်အဲကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဟိုဖျားသခင်နဲ့တူဦးတည့်အချင်းယူပေါ်တော့ခွာတိုင်းနှုတ်ကပတ်တော်တစ်စင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့နေမယ်ဖျားပြောပြီးပြောမယ်နားထောင်နားမထောင်မှုစီဖျားနှုတ်တစ်စင်းတက်တက်မယ်နော်တခါတလေကျွန်တော်ဓမ္မဆရာတွေသေဥ္စရာတွေအေဂလိစရာတွေကျွန်ဝိညာဉ်ရေးကောင်းဆောင်နေတဲ့သွန်သင်ကောင်းသွန်နေမယ်အိုးအဲဟို ဒီလိုမလို့သိဘူးဒါမကောင်းဘူးဆိုတော့ဆရာသမားတွေပေါ့နော်ဝိညာဉ်ရေးကသမားတွေပြောတဲ့အရာလဲနားထောင်သိပြီးတော့ဘုရားသူတို့တစ်စင့်ပြောခိုင်းတဲ့ကောင်းပြောခိုင်းမယ်တို့မကျမ်းစာအနေခွာထမ်းယူချင်ဖြစ်ဘုရားပြောပြီးပြောမယ်တို့မဟုတ်ရင်ပောက်ဝင်ချင်အချင်းနေနဲ့ဘုရားသူသင်ချင်းရှိကောင်းရှိမယ်အဲ့တော့သတိထားပါလို့ပြောချင်ပါတယ်နော်ဘုရားပောက်ချင်အဖြစ်ဘုရားကသူ့ရဲ့တန်မီသူသင်ချင်းဆိုတာကခုနက
get a good kid of your Mr. Korea. A new to me was you would buy me that was you get. To a me, Pilot the woman to damn the zoo you get come out. You're not so to let your Mr. She. To a lie. Oh, you go about it. Jadu thought me as a fight on my yaw or not to thought of that can be mele. To my bone or chishamu shiravu. To a thought that the shalom or a fleshy kalashi. Oh, that's yama what damn to a third to do line. Oh, so not a damakabu. To Mathe came out to me alone, Pochikane,
ဒီလောကမှာလည်းခံရမယ်နော်လောကရဲ့ဒဏ်လောကရဲ့ဆုံးမခြင်းကိုအမြဲခံရမယ်ယနေ့ကျွန်တော်များစွာသောကျွန်တော်ရဲ့တင်ငင်ချင်းတွေတချို့တွေပေါ့နော် ဆုံးမချင်းကိုမချင်မဲ့မြည်တဲ့ခါမှာဖျားကဖျားသူ့ကိုသတိပေးနေပြီသူနားမထောင်တဲ့ခါမှာတားဖြစ်ပေမဲ့လည်းဖျားသူရိုက်တဲ့ခါမှာနောက်ဆုံးသူဟိုဘုံတော်မချီရှာခဲ့ဘူးပေါ့နော်ဟိုလောကမှာကြစ်ခုလေးပဲရရုံပဲရှိတယ်လောကမှာလည်းဘုံတော်မချီရှာကောင်းကင်ဘုံကြလည်းကျွန်တော်ထင်တာတော့လည်းဟိုဆုလဆုံးရှိဆုံးရှိမကယ်တဲ့ချင်းအမွေတွေရကောင်းရမှာပေါ့နော်အဲ့မျိုးသတိတွေသတိရှိဖို့အရေးကြီးပါတယ် ဖျားတဲ့ကိနတ်ခုပြောချင်တာဖျားတဲ့ကိရသူ့သားသမီးတွေကိုဟိုရိုက်ချင်းတမွေဆုံးမချင်းဆုံးမတယ်ဆိုတဲ့အရာကကြောက်စရာလဲကောင်းတယ်လို့တော့ဒါမဲ့လို့တကယ်လဲဖျားတဲ့ကိကတခုမှတခုရိုက်တဲ့ဖျားမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်လည်းသတိအရင်ပေးတယ်မလောက်ပါဘူးမရှိုက်ပါဘူးအော်တကယ်တုံတင်လို့မရတဲ့နောက်ဆုံးဟိုနောက်ဆုံးမှာပဲသူကရိုက်တာနေရှိပါတယ်သူရိုက်ချက်လဲမတူပါဘူးသူကဟို ဟိုညက်တန်နဲ့ရိုက်ပြီးတပြည့်ပြည့်လို့ဘောနောက်ဆုံးနားမထောင်တော့သူကသိသိချင်းခံမှာပေါ့နော်လောကနေသူ့အတွက်လောကဘုံတော်မချီရှောက်စသိသိချင်းခံမှာပေါ့နော်အဲကြောင့်ဆုံးမချင်းဆိုတဲ့အဲ့ဒီရိုက်ချင်းဟိုတုံးချင်းအကျန်းစားမှလည်းရှိလေနော်တုတ်တာ73လေးမှာချိန်လုံးနဲ့သူ့အသားကိုမတုံးတော့ချိန်လုံးနဲ့မတုံးတော့သူကသူ့အသားကိုမုံရရောက်တယ်တဲ့အသားကိုချစ်တဲ့သူကငယ်တဲ့အရွယ်ကနေဆုံးမတက်တယ်ဆိုတော့ပ
to the mirror to a sinner to Bona, to the more loo a day, so generally. Piatke don't in that come, Janoga, who to give a chilushi to Turino, Piatu Minora, who Nellow, who shazzle with Nellow Mapa, Dobu to Chudia, Chita, Piadora, Lepiadora, Shigashinane, Damlu, Gowning and Noma, Jaro General, who Ingaso Nemuyamaba, Damlu, George and Diloga, Mabono, Show Chazza, Lep, Shigam Pima Bona. อ่าจนอภุยเดียวอภุยเดียวจนอบอกเลยดูคริสต์ยงยกจีลาเปียอ่าคริสต์ไม่ยกจีอีนิชินแล้วมันคันเยอโอยกจีปีนิชินคันปีโลชินนั้นๆมาเลยจะต้องมีโลชินพยาก็จะต้องเงี้ยจีเดียวเลยมีสิกเวสิเลยชัดชิมะเวสิเลยจะต้องเดียวเปียตัวเลยทีเดียวเลยโอ้ดาจบจะสินะจีละดูเด็กก็พยาตาพิบุตรจะเจ้าบ่พยาตาหูพยาสมาร์เรคมาตุรุตุยเด็กมา เจ้าด่านอดับลูนอตมลูมาตรูมาตีจับบูเจเนจโนเปียวเชพยาอยู่ได้กูเอลูมิโอเล่ามาบูดูได้มาเรามาหัวยงจีบีมาเรามาจีได้เล่าเมสุชินเดี๋ยวมาจโนมาเจโนมาอากูเคลูดิสุยอาลูกาจีดับพยามเนสิกวยกงมาเนสิกังงมาบอนดับลูจโนเปียวชินะปังกาอาข้าวใส่ข้าวข้าวเนสมาพยาใจด่าเรศิกาวชินันเนี่ยจะชกโก้ตายเนตันเนพยาตุนดินวาเรศินะแต่สิจโนจีเมพยาที่บ้าเจ้าใหญ่ทะเลซึ่งเราเนี่ยพยาที่กิงก้า บ้าเจ้าใช่ทะเลลูกจโนมีเลยค่ะมาที่เขาสิเนี่ยจโนตอมิสุรุษีบ้าพี่ลูกพี่อาทิตย์ใช่ทะเลสุรุษีเนาะตัวตาสิพี่เจ้าตัดติดชูละเนาะตาสิมาพี่เจ้าตัดติดชูละแกคำนี้ก็พยายามใช้ขับผู้ละพี่อาทิตย์ใช้ขับผู้ละขับผู้เลยสุรุษีนั่นแหละมาเรามีเลยขับไปพี่ยามยาซาเรามีละไปพี่พยายามมาต้นเต็มบุสุรุษีเนาะคำนี้ก็เย็นในสั่งเนี่ย อะไรจุดนี้จำไม่จำไม่เนาะชิชินี่ไม่จำไม่แล้วพี่อาทิตย์เกิดพี่อาทิตย์ตาสมันเนี่ยตัวเดียวกันใช่กูใช่เดี๋ยวตัวนึงก็ต้องต้องตรงนี้ไหมเนาะแต่เมื่อตัวเมียพี่อาทิตย์ตัวนี้เนี่ยคำว่าตัวพี่มันแก่ยันเนี่ยได้ยูมุทูเนี่ยอะไรก็ก้องที่เดี๋ยวพี่อาสมันตัวพี่เดี๋ยวสุดที่อะไรได้จุดนี้ตัวพี่เอ็มยูพี่เดี๋ยวพี่อาทิตย์ตาพี่อดเลยสุดที่ตัวชั่วเฮียนี่อ่ะเกิดดิเชนเนี่ยอัตตาบ่ายน้ำเลยเจ้าย้อนนี่
ဖြစ်တယ်သားဖြစ်ရင်ဖခင်အတွက်ဘယ်လိုအသက်ရှင်ရမလဲဆိုတာအပိုင်းဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ကယ်တီချင်းနဲ့မဆိုင်ဘူးတော့ဒီအပိုင်းကကျွန်တော်ပြောကယ်တီချင်းကတိတာကိုယ့်ရဲ့တစ်ခါပြောခဲ့ပြီးပြီဆိုတော့အခုကယ်တီချင်းနဲ့မဆိုင်ဘူးကယ်တီချင်းစာလူလောက်လို့မရဘူးကယ်တီချင်းကလူကြိုးစားမှုနဲ့လည်းမရဘူးကောင်းမှုကုသိုလ်နဲ့လည်းမရဘူး best ဘယ်အင်္ဂလိပ်စာဘယ်သေအောင်စာဘယ်ဓမ္မစာဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်ကပဲလာခဲ့ဒီလို့မရတာနော်အဲ့ဒါကြောင့်ကယ်တီချင်းလို့ခေါ်ရနော်ကယ်တီချင်းဆိုတာဘာမှလောက်ယူလို့မရဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ဂျေဇုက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 ဘာမှလောက
General ga song shong mu shita de song ma chi shi de so chano pyo chi na no a cha to khu chano set ji me so lo shi no ho guna chano khone ma phaya thin ho a khang ye khone ma le na san ne hi bya san ne khang ye khone ma tin ne ni song ma chin khan ya li ta ru ko pyu de phyan thin tu ru pyu lo mi a chao ma ga ba song ma do ta ti song pya ma song ma do ta ti song pya shi de lo Pound of the canta, the so much you would do, Macaman, nearly eat it. Not maybe the top city, no? To get out, Edma, go you bar. Go as glow, Edma, Pia, pure as cow. Not quite a pure yago, go you bar. Come your fast, my no Kayama, babe. Double Pia, so much a yagaro, to get Ning Dazuane, no? Ning Dazuane, Tamagabu, yet done so much chips a day, so gentle, no? Now to check out, you know, Pioja, so much to the chindi, Piazki, chit jump that air. Paya. Lutiago, Yon Tatiago, the media go, Pia, yet, and the media go. Do something like this, somewhat like this, to chit out Piorana, to chit out Piar, Chimchet. Umacho Tandi, Mite Yagua, Gimapisu, Cores, Russian, General Masuve, through Masoma Benimala, Masoma, Boos, Russian, and I do not thought me chit a mabu. Do go so, Tama, you so was the genus, and now Pira. The get good on you to get chin up by Jonathan with the coma, the cold chili, my people do it, Janoga. To go a good grab on to be yummy, to me yummy. A job. Chin chin to get thought you to get chimas to call me a mad kulomas of the other is the body or not. The other get chut or mood off to go so much on that yellow or near chum up your lina. Chut or mood of so much on that day, no. Let can get thought it would junk cut that day, the slop. At our general room of me poorly, that ye gee, but no. General to cut the leaf. So Zano shed chin. So Zathuin Song Chinsura, Matuuno. So Zathuin Song Chinsura ga, Macaumu ga, daga, wa, Sanani Larino. So Zano shed Chinsura ga, oh, Piatkin Siani, Lagalami. No, Sanaga Siale, Lagalami, Piat Thadmu La Chara, Piat Thadmu La Takada, Tokabu Unila, Vida Uma, Jobal Mu to appeal long arm shoot them low. So Zano shed Chicane. So Zano shed chinga, try lookora. So Zan, do it sound jigga temptation lookora, do woo. And in the cuckoo, Jill Thacha, Quecha, Jimmy Sushi, Joji do it down the mini du jarro. So Zan tries to date Sosa. Not shed chin, sit at it. You know that Badam Jara at a Nene show me, no? Nene show me. I'm looking at English, my name is Shoba, no? Your chin, I got General Man, Sosa, not shed chin, sit at it. Uma Subazo, you know that you. Pia chot dilaw sakat da tu maim ma le ti twa ta mi le ti twa tu le jaw ga chi che khan sa de thong le cha de da dukkha sin ye chin try lo kho de tu pia chot de da mlo di ya ga pia thakin tu ko tun tin da che ta ka de sa na ye mlo la tak khat mu le shi kaung shi nai me a ra khwe cha ba no chano ru hu pyo chin da ga ba le so shi no kuna chano pyo le tun tin song ma chi khan de tu a de mingla shi de kuna chano pyo de sa na 94 73 ma le no I just general to cook at a Yakamu thing, Jamo, not Yochina. Now to cook a Piadkin, yes, so much in a Belu Lekantin Leno. Ah, Piading out so much. The children, Ayatama Leni, Doka Yoda, Kukuki de Kama, Piaga Bali, Piaga Machula, Sanagan, La Yomini, Nia, Mio, oh, Crito Yogi Mola, a good lemmy, you look Kanza Batuleni, me Piao, Supi, eh, Tabata Kula, eh, Joba, Mima, Joba of Yodruli. She goes, she named them loop. Paya, paya, huabono. Paya, so much they come at you to give it. Let come here, pine, pine, yochin, no? But a chan cheshire, eh? But tomato cuga, geno, ngang hamano, and ngang hama, geno, babu, the less lushino, tomato ba, nata, tower up here, so much, so much domuchigo. Mamma bemini need it. Mamma bemini needs a debut ballet. Josina John. Piazzi knew so much because she had a three tower, era a ye beba, at a go, Mamma Yan, let you look with the Gabe Le Camillo, oh, da Pia, Geno Batu, the Chile, Piaga, no Batu, the less Yago, Mamma, maybe Nipo, no Maku, Matame, not Kuga to set your lead. They have to go, Sisir Mudaka, same with the Ned, and any other Piazzi and Sisir come, same with the Bote, ye gida, or not, a judge not cook your china, I didn't attend Chego, go Kaya be Sushi, Paya. Sia lare, now shetche, Susanna shetche, Pimis Lushin, you, you, Kayuba. Paya let dog at the Gabe Gate in a letter, Quaker, the letter, Chito letter, Chittes, or Tibuna.
Not the kucha, Piatkin Pure, oh, must. Not almost, oh, Masutin, I was left in the low, poor body, summer taboo, no, and Lily in the tabula, Piatkin so much yago. To get the Kambo, Gigi Yang, Tom Pioching, you know, not Kuga, you know, good night, you know. อเลียธรรมอเลียอเนมทาบุสุรุษิโหสับปิ๊ดอะญาซัวดอโหเกลกัดชินญาซัวดอพยาตุมินชินเนี่ยอัญญาตุยอะเมสุจินตุยอะเรลิโหตะชู่เนี่ยจนตุยอะเรลิพยาสงมาชินจนตุยตุจรติงเงินจินจาจนเปียวเปียพยาติงโกเมลตวนเดลางะโหพยาไม่ไฉลุตุตุตินาพี่กองพินไหนกูกูซิซิจิบาพยาปอปอตะมทาบุจนเปียวเดคํามาไม่ทุรอบาวงะบัวละโหพยาเปียวชินเนี่ยตังกะมะไล่ไหนบูเด โอ้นี่ขออ้านเนี่ยเนาะไม่ไล่เนี่ยเนาะอุมาจนเปียวมั้ยเกดฉินเนี่ยจนขออ้านไม่ได้บุเจซัวตะตะเป้ดีอัตตัมบันคริอัตตัมบันเนี่ยมาเลยตะชั่วป้ายเนี่ยอายีเนาะจนเราไม่ลุกไหนบุไม่กูกูไม่เกไหนบุพยาธิเนี่ยสมมัติชินคันเนี่ยคํามาเลยพยาธิขออ้านเปบักกูรอขออ้านเปบักจนเราตะเกเป้ไอ้พยาธิเนี่ยอลุรอตะไล่เนี่ยบ่ตัวไอ้မျိုးตะเกเป้สึกဝင်ซ้าซัวเนี่ยพยาขึ้นเป็ดมาสุชินพยากุญีเด้ ဖလစ်ပင်းနစ်တစ်သုံးမှာပြောထားလေဖလစ်ပင်းနစ်တစ်သုံးမှာဖျားသခင်ကူညီမယ်ဖျားသခင်အရာကူညီစင်ချင်တယ်ကျွန်တော်ဘုံတော်ထင်ရှားဖို့အတွက်ဖျားကူညီချင်တယ်ဆိုတဲ့ဘောတွေ့နော်အဲကြကျွန်တော်စိတ်မပြတ်ဘူးစိတ်ကမကြဘူးဖျားသူတင်ချင်ကလည်းအာယူဖို့ဘာဖြစ်ဖျားငါ့ကိုချစ်လို့လောက်တာဖြစ်တယ်ဖျားကအမမလောက်တတ်ဘူးဖျားကအပြစ်မလောက်တတ်ဘူးဖျားကအော်မာသောငါသားမျိုးကဆုံးမတာမာသောဆိုတာမရှိပ
ကျွန်တော်ကျန်ချက်ထမှာတော့မပါဘူးဆက်ပြဖတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာတွေ့ရတယ်လဲဆိုရှင်စောမချင်းတကယ်ခံရပြီးတဲ့အခါမှာဖြတ်မှချင်းအသီးယူရနော်ဖြတ်မှချင်းသီးလို့ကျွန်တော်ပြောတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ရဲ့ဟိုဟာဘောနော်ကလာတိ 90%တွေ့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တွေ့တဲ့အခါမှာတကယ်ခရင်ရဲ့သာသမီပြီးသားကြောင့်တွေ့ရတာပေါ့နော်ကျွန်တော်အခုတချို့ကဘယ်လိုပြောသလဲဆိုရင်ဟဲဆရာဘုံတော်ထေရှားဖို့အတွက်ဆူတောင်းပြပါလို့ကျွန်တော်ပြောတယ်အများကြီးကြားရတယ်အလူငယ်တွေဘုံတော်ထေရှားဖို့ဆိုတာကိုယ့်အကိုနေလို့ဘုံတော်မထေရှားရင်ဘုံတော်ထေရှားဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လူတယောက်ကနေ့ကိုလာကဲ့ရဲ့မှာလာစခဲမှာလာဆူမှာရန်လာဖြစ်မှာမင
swing. Dutia yoga new la sama la sula schema. Atom, oh, jaded bread imagined Capiovile, as Lumetiaga sell the go to have your was suit down honey, job bony tea, tishabo, bone or tishabo, not suit down me bass, said Jupiola, said just suit down with a comma. Oh, Papia, the Lumelio, they yap yap too, la Kaya Siva, do labio. Payable lump double, who some be bar to sit down and map to see up here. I said, you can't know. So now I don't sit down kind of more bone or chance. A sitchino sit down kind of bar. Then bone or tishabu so tilt and lumiabu, Lujana majun yame, Lujana majo thika yame, say she yamera. At the piatki bone or tishabu so crypto got di logam shiro. Crypto got gummy bone yaborekama, general go, who's late, general two year. Goes a session in Lolozia, a session in their kama. Crypto got below their creas of below muted net to chin, a good genoa. Crypto, you not tema fishing your pyama. Do their creas or dilubalas of Tilamene, Crea, Cota, they looked at this way, Yacha, you know, Yashas account, you know, Genoca, oh, Pia Ludi, but not, you know, Umbra, Pipi, Umbrale, two Piazganam Tonica, two Juman for $8, a good chichi to Muipola, the Ishimilane, or Gadido and Muipola, Izego. Jenny, walk about Urega, good chanty, net dying jump in each other. Sit down, Jet, come on, you know. That's too yet Namaton, Jet, Jude Cookini. That would make you like Lube, to a but the Shiban and Marby not by ma, who can lead at the door, too much gave a go sit up on a two go to Belufid, less to gave a Piago left the Marby Lou, left the Marby so to get some other number than the two or let you sit down lightly. A judgment of Piochina got ballets, Lushi. Diga now so to not pitch in a Yagabales machine. General, he just tennis at Toma. He just tennis at Toma, but two at the machine. Two jaw,
ด้วยล้วยหนีดอเล็ดตุนี่อ้าไม่ชิดดอจูตุกูคันคัสสิจาลอชิมะซวนดอตุจุดีอะสิมะตึกดีตะมะกะชันตายะสิจิงาตีนุตวาผู้ยาถ่ามาดอลันตุกูปิสินจาลอสุดะไอ้จัมไบกะอะจิกะกะบาเลสุรุชิจิจัมไบกะบาสุรุชินดะเลสุรุชิงาโรกูใจอะตะมะชิงจองงาโรอะตะชิมุจาอะชาตุรีล้วมูดวาเรอุมากูอะอะมาริเบ သက်ရှင်ရဲ့ဖျားအလိုတော်တိုင်းသက်ရှင်ရဲ့ခါမှာသူများလွားမိုးသွားတဲ့ခါမှာကျွန်တော်နောက်ကျွန်တော်အသက်တောင်ချစ်ချမ်းချင်းနောက်လိုက်တဲ့သူတွေကအမားလုံးမြေနားမထောင်မနဲ့နောက်ဟိုလာမာရာလိုက်မိသွားတဲ့ခါမှာဥဆောင်မိတဲ့အရာတွေပြောချင်တာအဲ့ကြောင့်ကျွန်တော်ကဖျားသခင်ကိုနံခံချင်းတခြားနောက်လိုက်သူတွေလည်းအဲ့လမ်းမှန်နဲ့ဖြစ်တော့ပြန်ပြီးပို့ဆောင်နိုင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ခိုင်ခတ်တော့ဟိုတ
Magano, Juno Chana Yap that Chilla Boat, Juno Jango Dissimo Yiji, a jump, Chanti Yatan me. No, now can see that fashion like some solution. No, Piaro, Piaga, Gangi be the Maga, Nan Kanji, let shout Jimmy Shibu solution, Pia so much you let the Kanji Gane, Juno Su, Gangi Bo Suga, Sonsho Nane, Utapi, get a chimpy Massonsho Mimele, no, Bono Tisha, Bones is the Tara Bones in Sonsho Jeans, Shigangshime, Tara Bodine, she shown Sonsho Gong, Sonsho Me. Tower shut up, she gong, she may gong the boat. I talk cana, to know, Naye, Luchi, Luyone, Yabi, Lumapiovane, son of Johann the set to say about your dress, Rishi. Well, Nadia, a third Luyum Yamga, a two to be a thanatism, Zingala, Luigi, she got it. You sure to look at it, ya yo, Lina Labira Mobu, a two to pizza, a two to pizza, like Janamatri Java, two to pia, a council to get special, look your up on Englega, a two to pizza. General, Amen.